ole thei tu te masa in klo lom le vek chuwa tu tuma chuan mi pakhat danglam tak mai kan thlir do na ni ani hian perek a ei top maya hei oi lo mai the mo lo chu video a hi chon perek tak tak ninge na lang ani hei a thial som ma em bok ani a mi then kha chuan perek le mani ang te pon ti hi la ma ro chu lo en la video hi he pa hi padang lam tak chu ni chiang hle mai ni pon i se perek ei ko ve khat na ni a nin ha lang o GMB Distrik Kabupaten Bekasi. Orang GMB, anak-anak orang GMB makan nasi loh. Baru makan bosi aja lah, baru makan nasi aja belagu anak-anak. Iya. Awan nih jago GMB ini, makan paku, orang-orang makan nasi nih. Makan nasi aja nggak matang lah. Udah buat sore, udah ntar buat sore, udah buat sore. Sore lagi kalau lapar. Sore udah. Mana mau makan? GMB Distrik Kabupaten Bekasi. Orang GMB, anak-anak orang GMB makan nasi loh. Baru makan bosi aja lah, baru makan nasi aja belagu anak-anak. Iya. Awan nih jago GMB ini, makan paku, orang-orang makan nasi nih. Makan nasi aja nggak matang lah. Udah buat sore, udah ntar buat sore, udah buat sore. Sore lagi kalau lapar. Sore udah. Mana mau makan? GMB Distrik Kabupaten Bekasi. Orang GMB, anak-anak orang GMB makan nasi loh. Baru makan bosi aja lah, baru makan nasi aja belagu anak-anak. Iya. Awan nih jago GMB ini, makan paku, orang-orang makan nasi nih. Makan nasi aja nggak matang lah. Udah buat sore, udah ntar buat sore, udah buat sore. Sore lagi kalau lapar. Sore udah. Mana mau makan? GMB Distrik Kabupaten Bekasi. Orang GMB, anak-anak orang GMB makan nasi loh. Baru makan bosi aja lah, baru makan nasi aja belagu anak-anak. Iya. Awan nih jago GMB ini, makan paku, orang-orang makan nasi nih. Makan nasi aja nggak matang lah. Udah buat sore, udah ntar buat sore, udah buat sore. Sore lagi kalau lapar. Sore udah. Mana mau makan? o tu na perek ron ei ne so tak mai kha i oi zong aniam le khaten kha ei ta se apum pu ya ing ti om kha kang mar chu ting hi mi dang lam shim shim om ve ania chu ti rolin siam chop mo chocolate lampang ta pon ni dei thai ni chu wa chan i mu dan khai ron soi ve le don ne